Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sirril Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى، ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه. قال صلى الله عليه وآله وسلم, nèka ngghi, yu'ta den tekani. Yu'ta den tekani sapa birrajuli wong lanang wa ma'ahu lan iku sertane ar-rajul sab'un wa sab'una sijillan utawi, napa niku, utawi 77. Sab'un utawi pitu, wa sab'una lan 70 apane sijillan, buku perjanjiane. Kullu sijilin utawi saben-saben buku, buku perjanjian, iku maddu basarihi, sadawane paningalane rajul. Maddu basarihi iku sadawane paningale rajul. Fihi iku tetep ing dalem, fihi iku tetep ing dalem sijilin, khatayahu utawi pira-pira kaluputane ar-rajul, wa dzunubuhu lan pira-pira dosane ar-rajul. Fayudha'u mongko den selehaken apa si sijilin fi kaffatil mizani ing dalem piringane. Napa niku mizan timbangan. Nah, niki berarti pendapat sing nomer tellu wingi niku. Artine carane Gusti Allah nimbang nang kene amal berarti nggih niku napa buku catetane sing diteke ana ning timbangan. Wa yakhruju lan den to'aken, wa yakhruju lan metu, wa yakhruju lan metu atau den to'aken, wa yukhriju lan den to'aken. Wa yukhriju lan den to'aken lahu maring ar-rajul apa qirtasun, kertas. Mithla, napa niku, mithla unmulatin, hale madani pira-pira semut, jamak dari namlah. Mithla unmulatin, hale madani pira-pira napa? Semut. Wa fihi lan iku tetep ing dalem sijilin syahadatu alla ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Fayudha'u mongko den selehaken apa si qirtas fi kaffatin ing dalem piringan ukhra kang weneh, sing sitok niki piringan timbangan niku kertas sing isine khotoyahu wa dzunubahu, dawane kertas niku sejauh mata memandang, mbuh sampe sapiro. Mon kanjeghan perapatan ghi ketengal, temor pole Sombher, temor pole Dungsupi, temor pole Baksari mungkin la ta' ketengal. Lha lanjhengnga kertas se etoles pan-bârâmpan dusa bân kasala'anna manossa neka sejauh mata memandang lanjhengnga. Etembhâng dening Guste Allah. Nah, niki napa? Berarti melok pendapat sing ditimbang kali Guste Allah nggih niku napa? Buku catetan amal. Nah, krana ana jari wingi, bâdâ se adhâbu se etembhâng neka amalla. Bâdâ se adhâbu orengnga. Ha, orengnga se etembhâng, tape bânnè tojjhu'na terro tao berrâ'na orengnga. Amal parbuwâtanna sè ètèmbhâng. Apa dalilla? Karena bâdâ dhâbu dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, èngghi panèka, "Innahu la ya'tir rajulu al-'azimu asy-syaminu yaumal qiyamah la yazinu 'indallahi janaha ba'udatin." Sesungguhnya pada hari kiamat, la ya'tir rajulu, nanti ada seorang laki-laki yang badannya besar, al-'azimu as-saminu, yang gemuk, rajâ, lempo. La yazinu 'indallah janaha ba'udatin, akan tetapi tèmbhângnga di sisi Allah ta' sampai seberat sayap nyamuk, ta' sampai berrâ'ân enga' berrâ'ân kalèmbângnga rengngè'. Berarti kan orèng sè tèmbhâng. Karena Kanjeng Nabi adhâbu, bhâkal dâteng neng arè kiamat orèng sè rajâ, sè lempo, la yazinu, ta' ètèmbhâng bi' Ghustè Allah, orèng panèka sè lempo ghellâ', kecuali berrâ'ân ta' malebbihi berrâ'ân kalèmbângnga rengngè'. Berarti orèng sè ètèmbhâng, tapè bânnè tèmbhânganna sè dhâddhi okoran berrâ'ân. Tapè amalla. Bâdâ sè adhâbu amalla sè ètèmbhâng, bâdâ sè adhâbu buku catetan amalla rè sè ètèmbhâng dhinèng Ghustè Allah, berarti nèka. Nya, buku catetan amalla nèka maddu basarihi khatayahu wa dzunubuh. Nah, neng buku adâ' sè ta' ècatet. Fayudha'u fi kafatil mizan. Kemudian buku catetan ghellâ' èsabâ' neng pèrèngan mizan ghellâ', tèmbhângan ghellâ', wa yukhriju lahu qirtasun, bân èpakalowar sèttong kertas, kènè' sara kertassa. Mitsla unmulatin, dâri kènè'en padâ bhâreng pan-bârâmpan bilis. Kan ta' sabhânding. Bukuna lanjhâng, lèbâr, catetan-catetan khotoyahu wa dzunubuhu, catet. Bâdâ sèttong kabhâghusân sè ècatet dhinèng Ghustè Allah lèbât kertas sè kènè', tapè Allah Ta'ala kasokan nyepora orèng panèka. Dâri kertas kènè' nèka ternyata ècatet, "Wa fihi syahadatu alla ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah." Wah. Masih cili' kertassè. Iso ngala-ngalaè, iso ngalahno napa? Kertas sing dawa niku wau. Fayudha'u, mongko den selehaken apa qirtas fi kaffatin ukhra, ing dalem piringan timbangan kang wenne'. Fatarja'u, mongko unggul apa si qirtas. Qirtas sing cili' niku lho, sing mitsla unmulatin niku, sing ono syahadat loro. Fatarja'u, mongko unggul, mongko luwih abot, yakni maknane. Apa si mongko luwih unggul apa si qirtas, ala dzunubi, ngalahaken ing atase pira-pira dosa, kulliha, ya sakabehane adz-dzunub. Saking dâri berrâ'ân tèmbhângan syahadat dua, kalimatut tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, syahadat dua, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Jhâ' saking ètèmbhâng, bhâreng buku sè amal perbuatan ghellâ', adâ' kabhâghusânna sakalè. Coma bâdâ sèttong kertas kènè' sè bâdâ dua syahadat. Apa polè lebbi dâri panèka? Lha, nèka saking dâri berrâ'ân, dâri rajâna ghânjhârânna maca syahadat dua, maca kalimatut tauhid, la ilaha illallah, bân syahadat asyhadu an la ilaha illallah. Ya ghâmpang saongghuna. Kèng sè nga'-nga' ghi' sè tauhid ongghuwân dâ' ka Ghustè Allah. La ilaha illallah nèka bânnè karo neng lèsan. Karena mon karo orèng maca la ilaha illallah ghi' ghâmpang. Tapè la ilaha illallah nèka andi' buwâ, andi' rassa. Mala onèng pon tertancap è dâlem atèna adâ' Pangèran salaèn Ghustè Allah, ghi' ta' lè-tolèyan ponan. Jhâ' ma'nana la ilaha illallah nèka adalah adâ' Pangèran sè èsembhâ è dâlem wujud kajhâbhâ Ghustè Allah. Nah, kaulâ sampèyan kan ghi' ngabây tandhingan kaangghuy Pangèran nèka. Ghi' nyarè pojhina manossa, ghi' nyarè alemmanna manossa, padâ masè ghulâ ghi'. Andi' panyakèt nga' nèka nè. Senneng èpojhi orèng ghi' nangan. Akhèrra, Tauhidda ghi' ta' ongghuwân, ghi' bâlâjhâr ghi' nangan. Syahadat nèka nèng coma cokop nèng lèsan ghi' nangan. Lho, sè berbobot nèka kalimah la ilaha illallah otabâ syahadat asyhadu an la ilaha illallah. Nyaksè'è ongghu lakar. Asyhadu, nyaksènè kaulâ, an la ilaha illallah, an satemmenna kalakowan la ilaha, ora ono pangèran kang den sembah ing dalem wujudè, illallah, kajhâbhâ Ghustè Allah. Sampèyan ghi' napa polè neng akhir zaman? Sesembhâna bâdâ tandhinganna bânnè Pangèran tok. Can Kanjeng Nabi, "Likulli ummatin ijlun wa ijlu ummati ad-dananiru wad-darahim." Setiap ommat nèka andi' sesembhâ'ân, bâdâ sè nyembhâ arè, bâdâ sè nyembhâ kaju, bâdâ sè nyembhâ napa nyamana, bâdâ sè nyembhâ apoy, macem-macem. Bahkan ghellâ' non sèbu. Kamalo'na rèng binè' sembhâ kèya, la ta' nemmo sè èsembhâ. Karna mon adâ' rèng ko' bi' bân ta' kalowar, can berarti rèya Pangèran èkowa. Dhâddhi awèng ahèng wilahèng dâ' jiyâ. Sakèng la ta' nemmona Pangèran. Dhâddhi mon bâdâ orèng pon abâk anè sè nèka neng daerah-daerah sè mayoritas nèka orèng musyrik, orèng sè di luar Islam, pokon anè èangghep titisan Tuhan, pon. Bâdâ orèng obu'en kalowar rebbhâ, la èsembhâ, pon. Èkoca' titisan Tuhan. Macem-macem. Ya. Lah, Kanjeng Nabi ta' kabâtèr, tang ommat engko' ta' kabâtèr, ta' kabâtèr sè nyembhâ'â arè, ta' nyembhâ'â apoy polè, ta' nyembhâ'â kaju. "Wa ijlu ummati ad-dananiru wad-darahimu." Kèng sè sembhâ'na tang ommat jârèya dinar bi' dirham, Pak. Kellar ta' abhâjâng kennèng dinar dirham, jâ. Hah? Kellar ta' apasa. Berarti kan bâdâ sesembhâ'ân polè salaènna Pangèran. Padahal oca'an adâ' sè èsembhâ kecuali Ghustè Allah. Tapè ghi' bâdâ sesembhâ'ân sè laèn. Adana Muhammadan Rasulullah. Naam. Bâlina polè. Dhâddhi tugas kaulâ bân panjhennengngan nèka hanya mengimani dan mempercayai tentang bâdâna mizan. Titik. Adapun prosesnya kata apa? Wallahu a'lam. Sè tao persis coma Ghustè Allah. Èngghi, jhâ' rèng tèmbhânganna è dhunnya bilâ ta' dhâ-padâ, ko' apolè tèmbhângan neng akhèrat. Tèmbhânganna tokang emmas bi' tèmbhânganna rosowan maso' padâ? Ta' padâ. Digital. Tèmbhânganna toko sè ajhuwâl kiloan ya ta' padâ. Bi' tèmbhânganna orèng nèmbhâng ghâbây laèn kèya. Tapè tojjhuna èngghi mengetahui bobot bân bibit rèya, bobot rèya sabârâmpa, harus ètèmbhâng. Mon ta' ètèmbhâng, ta' bisa. Lah, tèmbhânganna ghu-lagghu neng akhèrat untuk mengetahui bobot ta' amalla manossa kodhu ètèmbhâng. Wa tada'ul mizanu, napa? Wal waznu yawma idzinil haqq. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladzina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. Wal waznu. Bâdâ napa bâri'? Bâdâ al-waznu, terus bâdâ al-mizanu, bâdâ az-zinah. Tojjhuna padâ, kèng coma bhidhâ bahasa. Ya, bhidhâ bahasa. Bâdâ azwal, bâdâ mawazin, bâdâ zinah, bâdâ mawazin, bâdâ, napa nyamana, bâdâ mawazin, bâdâ wazan. Adapun mawazin, èngghi panèka adalah sesuatu sè èghâbây tèmbhângan, al-mawazin, wa tada'ul mawazin, akan diletakkan itu mawazin dening Ghustè Allah. Sabârâmpa lèbârrâ mawazin ghellâ', di antarana pocak bârâ', pocak tèmor, èbèrri' ghunong, di antarana panèka arasy, ya, bâri' pon la banyak penjelasan tentang panèka. Ya, dhâddhi nèka dhâri lèbârrâ napa? mizan ghellâ' otabâ mawazin nèka. Nah, untuk az-zinah, ya, ini pengadilan atau kesetaraan, kesamaan, nèka nyamana zinah. Bâdâ mawazin, bâdâ wal waznu, bâdâ mawazin nèka adalah, napa nyamana, jamak daripada mizan. Nah, sè maknana alat untuk nèmbhâng. Mon zinah nèka bermakna keseimbangan untuk mengetahui keadilan, keseimbangan koca' wazan atau wazan, bâdâ mawazin, bâdâ mizan, bâdâ wazan, otabâ bâdâ az-zinah. Taib. Lah, untuk maberrâ'â tèmbhângan nèka ghâmpang. Kalimatani habibatani ilar Rahman, tsaqilatani fil, kalimatani tsaqilatani fil mizan habibatani ilar Rahman. Apa? Kalimatani, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kalimatani khafifatani 'alal lisan, tsaqilatani fil mizan, habibatani ilar Rahman." Bâdâ duwâ' kalimah sè ènthèng èoca'aghi bân lèsan, coma maberrâ' ka tèmbhângan, bân duwâ' kalimah ghellâ' ècintaè dènèng Ghustè Allah sè andi' sèfat Ar-Rahman, èngghi panèka Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Ternyata hanya dengan dua kalimah nèka mampu bisa maberrâ' dâ' ka tèmbhângnga manossa. Ghi' pabânnya' maca nèka, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Polè bacaan, bacaan èkawirid, èbaca sebelum salat sobbhu, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Jhâ' ter-bhânter. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Èbaca 100 kalè sebelum salat sobbhu. Kabhânterran dâlâ tètong. Tong, ting, tong, ting, tong, tong, ting, tong, ting, tong. Subhanallahil azim, subhanallah, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdi, subhanallah, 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 bintor, bintor, tor, bintor, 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 tor, bintor, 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 tor, bintor. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah. 100 kalè. Manabi neng Masjid Jami' Pasuruan maca nèka. Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta. Sebelum kamat, èbaca 40 kalè. Subhanallah bihamd, subhanallah, ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta, subhanallah. Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta. Maksudnya ke 18 kalè. Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta, terus baca. Ya. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, 40 kalè, bâdâ sè maca 100 kalè. Ya Hayyu ya Qayyum, ahyil quluba tahya wa aslih lana al-a'mal fid dini wad dunya, sebelum iqamah, 18 kalè. Nèka biasana santrè-santrèna Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki mesti maos nèka. Ya Hayyu ya Qayyum, ahyil quluba tahya wa aslih lana al-a'mal fid dini wad dunya. Ghi mon tèngkana tadâ' malaèkat lesso sè nyatetta. Sakèng dhâri rajâna ghânjhârna bâcaan-bâcaan ghellâ', sampè' malaèkat nèka adhâbu, "La jhâ' maca terros, engko' la ghupu sè nyatetta." Ghi mon tèngkana tadâ' malaèkat nèka rèpot ghupu, sakèng dhâri rajâna sampè' mempersulit dâ' ka malaèkat nyatet ghânjhârna dzikir ghellâ'. Masya Allah, ghi ghâmpang. Coma rèng la bânnya' neggu' HP-na, tèmbhâng neggu' tasbihna. Mon tasbih mangkèn macem-macem. Bâdâ sè tet-cettet. Tet, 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 tet. Ta' cokop tet-cettet sè bhunter, wah, neng ghârighi'. Tet-cettet kèya dhâddhi kalongan tasbih, ghellângan tasbih, ghârighi' tet-cettet. Kèng colon neng-enneng, ta' maca sakalè. Ngarasanè orèng bi' tet-cettet. Ngara mètong korban jiyâ. Dhâddhi sè maso' ka sowarghâ tet-cettet. kertas, cèthet-cèthet jiyâ sè bânnya' tasbihna. Dhâddhi, sè ollè ghânjhârân negghu' nèka subhah otabâ tasbih nèka dhâbuna Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdhar ketika ètanya'aghi tasbih elektrik nèka. Kadhipon ponapa tasbih elektrik ka'dinto? Bâ' ghi' sunnah. Sè tang pangataowan, kata beliau, sè bâdâ dhâsarra hadits èngghi panèka subhah. Orèng negghu' tasbih nèka ghân ngapèng tasbih, ampon lè ghânjhâr dhinèng Ghustè Allah. Karna orèng mola negghu' tasbih otabâ ngapèng tasbih, ya palèng enjâ' la enga' ka Pangèran. Kan èngghi. Mangkana ghân negghu' tasbih nèka. Tegghu' tasbih, ngapèng tasbih kapèng tho', ollè ghânjhârân. Lah, mon thet-cèthet jiyâ engko' ta' tao, ca'na beliau. Karna thet-cèthet jiyâ ngandellaghi baterai, wa, apa mon adâ' bateraina ta' kennèng thet-cèthet jiyâ. Nèka dhâbuna Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdhar, otabâ Syekh Muhdhar nèka. Dhâddhi, wallahu a'lam, ko' ta' tao ko' hokomma thet-cèthet apa termasuk dâri subhah. Dhâddhi, mon ètegghu' tho' ollè ghânjhârân, ko' ta' ngartè, ko' ta' tao. Kèng, mon can tang pendapat, kata beliau, ya mungkin semma'an enjâ'ân. Kecuali tasbih nèka lakar bâdâ keteranganna, ètegghu' tho', èkapèng tho', nèka ollè ghânjhârân karna maènga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan ngapèng, ghân ngaraghâ kapèng negghu' ka tasbih, enga' ka napa sampèyan? Ya, enga' ka Pangèran, Pak. Sanèka. Ta' pa-apa tasbih èkakalong, èkaghellâng. Coma rèng bânnè pajhângan, ya. Iyâ. Angghuy, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Marè selesso, èkakalong, èkakalong tho'. Jhâ' bânnè sèkep gini, ya. Ya. Nah, dhâddhi bâdâ duwâ' kalimah sè ènthèng èoca'aghi bân lèsan, maberrâ' katèmbhângan, èkacintaè dhinèng Ghustè Allah Ar-Rahman. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Ala kulli hal, bânnya' hadits-hadits. Dhâddhi tugas kaulâ bân panjhennengngan apa? Hanya wajib mengimani. Nah, apa prosesnya padâ tadâ' sè tao. Sè jelas, tèmbhângan nèka pastè bâdâ. Karna Allah Ta'ala adhâbu, "Al-waznu yauma idzinil haq." Pasti hak nèka pasti terjadi, tèmbhângan nèka pasti terjadi. Nah, dalam sèttong hadits Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam adhâbu, "Ma min syai'in athqalu fi mizanil 'abdil mu'min yaumal qiyamah min husnil khuluq. Wa annallaha la yubghidul fahisha al-badi'ah." Tidak ada sesuatu apa pun yang lebih berat pada timbangan seorang hamba yang beriman kelak di hari kiamat, melebihi daripada akhlakul karimah. Ndak ono sing iso memberatno timbangan ni hamba sing beriman nang Gusti Allah, melebihi berate abote timbangane sing apik akhlake. Ndak ono. Niku wau kan perbuatane lesan. Lek akhlak niki kan wis kabeh saono e awak niki mponan. Omongane sing apik, mare ngono adab, sopan santune apik. Iku ndak ono sing melebihi songko akhlak sing apik niku besok teng Yaumul Mizan niku. "Ma min syai'in athqalu," dawuh Kanjeng Nabi, "min mizanil 'abdil mu'min," ndak ono sesuatu apapun sing melebihi, sing ngeluwi abote timbangane hamba sing beriman besok dino kiamat, min husnil khuluq. Nah, husnul khuluq niki napa? Husnul khuluq niki yakunu ma'allah wa ma'a ibadillah. Husnul khuluq niki ya iso apik budi pekertine marang Gusti Allah, ya apik budi pekertine akhlake nang hamba-hambane Gusti Allah. Amma husnul khuluq ma'allah, fahuwa ar-ridha bihukmih, war-ridha biqadarih. Adapun akhlak nang Gusti Allah, nggih niku ridho nang kene keputusane Gusti Allah, akhlak sing apik nang Gusti Allah, nerimo nang takdire Gusti Allah. Ridho bi ketentuane Gusti Allah, hukum-hukume Gusti Allah, terima jadilah. Terima neka. Ridho kalabân hokomma Ghustè Allah, bân ridho kalabân qadar otabâ katantowanna Ghustè Allah. Artine, ridho niku insyirahus sadr wa adamil haraj. Maksud ridho kalabân katantona Ghustè Allah bân takdir Ghustè Allah, è dâlem atè nèka narèma dengan lapang dâdâ ghellâ' ghi panèka tadâ' dongkon, adâ' na-kona. Narèma ongghu, rèpot nèka sè narèma nèka. Ghi' ngoca' soro duha. Kemma. Pancet. Dan mon duha ta' kèra malarat. Laisal faqr ma'al duha wa laisal ghina ma'az zina. Mon orèng azina, can ta' kèra soghi. Mon orèng duha ta' kèra malarat. Kemma. Ta' narèma. Abâ' èyomakto bi' Pangèran nèko. Mon colon ta' ngoca', kèng atèna sakrettek. Wa' laèn la nyaman kabbhi karo engko' dhi' kadhâriyâ. Wah, dâ' remma rè, mat-mat nèko. Hah? Maksudnya narèma. Napa? Insyirahus sadr wa adamul haraj. Tadâ' perlawanan è dâlem atè. Narèma dengan segala hal kapotosanna Ghustè Allah, pon. Bhâghus jhubâ'ân kabbhi dâri Ghustè Allah. Bâdâ remma pajâ-pajâ kabbhi dâri Pangèran. Cè' nyamanna è dhunnya. La ilaha illallah. Anèka èkoca' husnul khuluq ma'allah, bhâghus akhlak kalabân Ghustè Allah. Wa amma husnul khuluq ma'al khalqi, yakni ma'a ibadillah. Adapun bhâghus akhlak kalabân makhluk-makhlukka Ghustè Allah, di antarana èngghi panèka kafful adza, jhâ' sampè' ngalaranè dâ' orèng laèn, jhâ' sampè' aberbuat jhubâ' ka orèng laèn. Nah, karena perbuatan sè nga' nèka adalah perbuatan sè palèng èkabâji' dènèng Ghustè Allah. Wa innallaha la yubghidul fahisha al-badi'ah. Karena Allah Ta'ala palèng bendhu dâ' napa? Membenci dâ' ka dua hal. Dâ' ka orèng sè ahli berbuat keji, berbuat jhubâ', wal badi'ah, dan orang yang selalu berucap yang kotor, oca'an kotor, mèsoèn orèng, nyacat orèng, rendahkan orèng, al-badi'. Ta' senneng Ghustè Allah. Al-fahish, orèng sè berbuat keji. Nah, kalakowanna nèka pon kalakowan sè ta' ghenna kalakowanna, merugikan ka orèng laèn, berbuat kotor, omonganna selalu nyacat orèng, al-badi'. Dua hal nèka hindarè. Kabhâligghâ husnul khuluq. Husnul khuluq èpojhi dènèng Ghustè Allah. Dua hal dâri manossa sè èkabâji', oca'an jhubâ', tèngkana jhubâ', tèngkana jhubâ'. Bhâghus, bhâghus napa? Jhubâ' tèngkana. Mangkana orèng nèka sè èkoca' Islam ongghu salamet dâri lèsanna bân salamet dâri tanangnga. Al-muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadih. Orèng Islam sè samporna, orèng Islam laèn marasa aman dâri gangguan lèsanna bân gangguan tanangnga. Bânnè berarti soko ta' ganggu. Bânnè berarti mata ta' ganggu, mengganggu. Kèng kebanyakan orèng mengganggu dâri dua, dâri lèsan, dâri tanang. Nah, nèka hindarè. Mon la ta' bisa bhâghus akhlakka, minimal jhâ' dhâddhi rèng duwâ' rèya. Kalakowanna kejji ka orèng, omongnga nyengngèt ka orèng. Pon molaè capo' duwâ'na, jhâ' Pangèran sè bhendhu, Pak. Kafful adza. Termasuk akhlak ka orèng nèka. Kafful adza wa badlun nada. Nèka termasuk akhlak bi' orèng. Kafful adza, menahan jhâ' sampè' berbuat idza ka orèng, wa badlul adza, wa badlun nada, bân aberri', èngghi panèka aberri' dâ' orèng, aberri' kabhâghusân ka orèng, lèsanna mon ngoca' bhâghus, mon andi' lebbi, napa? Lebbi rejekkè, al-ata min malih, min malihi wa ilmihi wa jahihi. Bahkan wa talaqati wajhih. Bahkan bhâghus mowa. Ajhârâ mowa. Sampèyan mowa nyennengngaghi ka orèng nèka pon nèka termasuk badlun nada. Aberri' kabhâghusân nèka sampèyan. Yâ mon adâ' sè èbâghi ka orèng, yâ oca'an bhâghus ka orèng. La jhâ' ngo'-parongo'an malolo, jhâ' Burina jhâm. Jhâ' jhâm 6 pon katemmo motor manto. Ini kan ta' senneng sè lèngkana jârèya. Mon bâdâ orèng talaqatul wajh. Anèka termasuk dhâddhi sodako nèka. Sodako dâ' orèng Islam sè laèn, napa bhâghus semmowana nèka senneng èabâs nèka. Kan bâdâ orèng kadhâng mowana jiyâ hajâ serrem tok. Hajâ dinah. Empa biya modong. Hajâ reng-girnèn tok hajâ. Dhâddhi orèng sè apara tako', ana'na tako'. Bapa'na molè ta' rep-arep bi' ana'na. "Uh, jhâ' mè' molè jiyâ ko." Ta' nyennengngaghi sakalè. Dhâddhi, duwâ' sè èkabâji' dhinèng Ghustè Allah, èngghi panèka, napa? Fahisyah warradi'ah. Kalakowan sè jhubâ' bân oca'an sè jhubâ'. Sè èkasenneng bi' orèng duwâ' kèya, kafful adza wa badlun nada. Abâ'na ta' pernah nyakè'è dâ' orèng laèn. Oca'an ta' pernah nyakè'è, parbuwâtanna ta' pernah ngrogi'è dâ' orèng. Sennengnganna badlun nada, i'ta, aberri' mon lebbi, bahkan èlmo, sè andi' èlmo, èberri' èlmona. Wa jahi, andi' jabatan, jabatanna èghuna'aghi, aberri' dâ' orèng, abhânto ka orèng. Wa talaqati wajhi, bahkan mowana pon bisa nyennengngaghi ka orèng. Iyâ, mon la kabbhi rè enjâ', èlmo enjâ'. Dhunnya la ta' berri' ka orèng, mara. Èlmo la ta' berri' ka orèng. Mowa la motor mala terros apa sè èbâghi ka orèng? Enjâ'. Aberri' pèssè ka orèng enjâ'. Jabatan enjâ'. Èlmo enjâ'. Mowana. Iyâ, tao, jhâ' ghi' odi' la dhâddhi ko'-nako'. Nanako'è. Matèn polè, ta' dhâddhi jhârângkong rèng kènè jârèya. Dhâddhi, nèka sè palèng èkasenneng bi' orèng pajhâlân, badlun nada nèka. Ma'nana napa? Al-ata, aberri', min malin, dâri dhunnya, wa ilmin, dâri èlmo, wa jahin, dâri jabatan, wa talaqati wajhin, dâri ajhâr mowa nèka. Wa nahwi dzalik, apapun sè bisa mampu, mon kalabân kakowadhân, iyâ kakowadhânna, bâdâ orèng repot-repot nolongè. Enten la jhâ' long-nolong ka'-ngangka', mon sampèyan ta' mampu, la toju' bâbâna tèro pettho' la senneng orèng. Kor jhâ' kabbhi ngakan pa-apa, toju' ngakan tok. Iyâ. Toju' tok kèng katonnaghi sampèyan jhâ' senneng dâ' orèng apot-repot, jhâ' la bâlâna tangghâna sè arepot jârèya. La jhâ' ngangko' pèrèng, jhâ' ngangko' apa la. La toju' è pèngghirrâ noro' bâdâ rèng manjheng, noro' manjheng la salaman cokop, jhâ' la senneng pon orèng. Jhâ' andi' repot, jhâ'. Toju' bân taro. Dhâddhi la molè ngibâ sapèrèng, molè ngibâ sapèrèng adâ' bânnya'an pa-apa. Ya, anèka èssèna husnul khuluq. Anèka ma'nahu husnul khuluq. Yakunu ma'allah wa yakunu ma'a ibadillah. Husnul khuluq nèka bisa dâ' ka Ghustè Allah. Dâ' remma mon husnul khuluq dâ' ka Ghustè Allah? Narèma dâ' ka pandhumna Ghustè Allah. Narèma dâ' ka hokom-hokomma Ghustè Allah bân katantowanna Ghustè Allah, bân narèma dâ' ka takdir pastè sè dâri Ghustè Allah. Wa ma'a ibadillah, kalabân makhluk, kafful adza. Jhâ' sampè' ngalara'anè ka orèng. Badlun nada, aberri' sè lebbi dâri abâ' nèka. Sanèka. Duwâ' hal sè èkabâji' dhinèng Ghustè Allah. Èngghi panèka, orèng sè, apa, orèng sè jhubâ' kalakowanna, al-fahish, al-fahish wal badi', wal badi'ah. Orèng sè oca'an napa? Kasar ka orèng, mon ca'-ngoca', iyâ masih merri' mon ka orèng, tapè mon merri' nasè' ka orèng. Nyoghuin ka tamoy kèng oca'an ta' nyaman, moso' senneng nyo' buk-boduk. Ya, nakan wakan, ya, lo jilat mon marè lerat-merat, aduh, aduh. Jhâ' tamoy kadhâ' jârèya, ya. Berarti masih ta' patè ghântheng mon akhlakka bhâghus, orèng nèka senneng. Tuh, cè' bhâghus akhlak kanan sapa, jâ? Ana' moso'. Ajo bapa'na ta' ghenna, lha bapa'na ta' ghenna rè èlang, ta' ghenna bapa' kennèng akhlak sè bhâghus, akhlak bhâghus ana'. Tapè sabhâligghâ, budhung sapa, ya, tellorra sapa, tamancong sapa, ya. Panan pinter, pinter dimma bâ'na andi' ana' kadhâ' jârèya. Burung. Èlang kabhâghusânna bapa', ya, capo' akhlakka. Jhubâ'ân akhlak ka ana' nèka. Dhâddhi, tanem dâri samangkèn akhlak sè bhâghus ka ana' nèka. Ya, husnul khuluq, bhâghus akhlakka. Lho, nèka sè palèng maberrâ' katèmbhângan. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma min syai'in athqalu fi mizanil 'abdil mu'min yaumal qiyamati min husnil khuluq." Adâ' parkara apapun sè maberrâ' paghi' neng tèmbhângan, malebihi berrâ'ân tèmbhângan bhâghus akhlakka. Sampè' Kanjeng Nabi sè èalem ghi' akhlakka pon padâ onèng nèka, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Azim nèka sèfatta Ghustè Allah, tapè èghellârraghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, sakèng dâri sampornana akhlakka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jhâ' tanya'aghi mon akhlakka Kanjeng Nabi, "Fama fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud." Dâri sampornana akhlakka Kanjeng Nabi, bâdâ orèng ghellâ' non sèbu marèpat adhu kalajâ ta' katèngghâl, nyacat Kanjeng Nabi. Ngènyè' Kanjeng Nabi. Tapè èdulâng bi' Kanjeng Nabi, nga' nolèngnga embu' ka ana'na ka bhâji. Ta' onèng sè nyacat nèka. Bhâreng Kanjeng Nabi sobung omor wafat, èghântè sahabat Abu Bakar èdulâng. Sapa kakè ma' cè' kasar nolèng sèngko'? Ma' ètanga' biyasana. Sè biyasa nolèng bâ'na ro orèng sè ècacat bân bâ'na. Sapa? Nabi Muhammad. Iyâ, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ècacat Kanjeng Nabi. Èdulâng bi' Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ orèng bâduwâ. Manjheng è adâ'na Kanjeng Nabi, akemmè è adâ'na Kanjeng Nabi. Ten Kanjeng Nabi ta' bhendhu. Sayyidina Umar manjheng, langsung ngala' peddhâng. "Parèngè izin, Ghustè, pengghâlâ lè'èrra." "Mah ya Umar, khallu." "Dina Umar, dina lantor-lantor." Sabâb mon ta' èlantor, tako' mandhemman kemmèna can Kanjeng Nabi. Sahabat sè laèn padâ manjheng ngamok ka sè adâ'na Kanjeng Nabi akemmè. Èntar bi' Kanjeng Nabi, èsoccè'è kemmèna sè bâduwâ ghellâ'. Kalabân tanang soccèna Kanjeng Nabi. Kemmè nèka bânnè copa, kemmè. Èbersè'è bi' tanang soccèna Kanjeng Nabi. Pas èdhâbuwi sè bâduwâ, "Bâduwâ, mon akemmè jhâ' dâlem masjid, haram hokomma. Karna masjid tempat ibadah dâ' ka Ghustè Allah, mon akemmè è jeddhing." Sakalangkong, ya Rasulullah. Allahummaghfir li Muhammad, la li ashabi. Ya Allah, sapora'aghi dusana Kanjeng Nabi, sahabat jhâ' sapora, can. Polana reng-kerreng. Akhlakka Kanjeng Nabi bâjâ jhâjhâ ghânèka. Ah, jiyâ ibu soro akemmè dinna'. Ya, dhampar, ya, Pak, ngocappaghi. Molè, Maji. Ya, Pak, kemmè dinna', Maji. Nga'-enga' jân, Maji. Nga'-enga' jân, ya, mèmpè, kok. Cè' sampornana akhlak Kanjeng Nabi. Badlun nada nèka pajhât ongghuwân. Apa sè èkaandi' èbâghi kaangghuy orèng. Ya. Mangkana sè palèng berrâ' nèka akhlak nèka. Alemma Ghustè Allah bânnya' è dâlem Al-Qur'an nèka, Pak. Bânnya'. Dhâddhi akhlak nèka adalah, intina akhlak nèka, mon ka Ghustè Allah, ngalakonè parèntana, nyowèn laranganna. Nèka pon termasuk, mon dâ' orèng bhâghus tapè ka Pangèran ta' bhâghus, kan terbalik nèka. Ayo. Ka orèng andhâp, ka orèng bhâghus, ka Pangèran ta' bhâghus. Kan maso' akhlak, akhlak sè teppa' ghi' ka Pangèran. Iyâ, karna dua-duana nèka yakunu ma'allah wa yakunu ma'a ibadillah. Akhlak nèka iyâ dâ' Ghustè Allah, iyâ dâ' kabulâna Ghustè Allah. Dhâddhi bâdâ hablum minallah, bâdâ hablum minannas, èngghi. Pajhât sanèka, pajhât kodhu dukalaja nèka kalèmbâng, nèka kalèmbâng dukalaja. Hubungan bi' Pangèran tok, tapè ta' bi' manossa ta' bhâghus, iyâ ta' bhâghus. Bi' manossa tok bhâghus, bi' Pangèran ta' bhâghus, ta' bhâghus, kalèmbâng nèka. Mon terro ongghâ, mon terro ngabângnga, harus andi' kalèmbâng, kalèmbâng sè kanan, kalèmbâng sè kacèr, iyâ bi' Ghustè Allah, iyâ bi' manossa kabulâna Ghustè Allah. Tayyib. Nah, dhâddhi, mon bâcaan, tasbih, nèka sè maberrâ' katèmbhângan. Mon sè dâri bâcaan, mon sè dâri parbuwatan, èngghi panèka akhlakul karimah, nèka sè maberrâ' katèmbhângan paghi'. Masya Allah, berrâ' tapè. Abhâghus ka orèng sè bâr-jhubâ', "Wa ahsin ila man asa'a ilaik." Berbuat bhâghus ka orèng sè berbuat jhubâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Sapa bisa, Pak? Hah? "Wa ahsin ila man asa'a ilaika." Berbuat baiklah kepada orang yang berbuat buruk kepadamu. Baik dâ' orèng sè berbuat baik, ya wajar. Kakè mon terater kok ya terater, kakè mon entar kok entar, kakè mon nyapa kok nyapa, kan biasa aja. Kèng mon entar dâ' orèng sè ta' entar, aberri' dâ' orèng sè ta' berri', bâ mon bânnè orèng sè bersè atèna, Pak. Jhâ' para sahabat panèka bingong mèkkèr Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ngangghuy malaèkat, Pak. Bânnè okoranna manossa. "In udziya ya'fu wa la yu'aqib, wa in khusima yasmut wa la yujawib." Mon èsakè'è Kanjeng Nabi ta' alabân pribadi, tapè urusan aghâma ta' ghellem. "Idza dhiyya haqqullah ghadiba wa lam yaqum ahadun min ghadabih." Tetapi mon urusan hak Ghustè Allah, hak aghâma, adâ' orèng sè bângal manjheng è adâ'na Kanjeng Nabi, mon Kanjeng Nabi bhunto. Urusan pribadi, ta' pernah. Salalu nyapora, ta' pernah nuntut. Ta' pernah nuntut Kanjeng Nabi nèka. Urusan pribadi. Sampè' sahabat pun bingung. Arè Kanjeng Nabi rè orèng. Orèng manossa, ta' kadhâ' rèya manossa rèya. Masa ta' jâwâb sakalè? Wa la yujawib. Ta' mèlè sè ta' jâwâb Kanjeng Nabi. Bâli' ya'fu, nyapora. Korang dârem. Orèng sè nyopaè, nyopaè bân arè, èentarè, èsandhâ' polana sakè'. Sèra, Pak, sè sanèka sobung, Pak. Yâ rèya sè maberrâ' katèmbhângan, rè. Mangkana Allah Subhanahu wa Ta'ala menjawab dari kebingunganna para malaèkat ghellâ'. "Innama ana basyarum mitslukum yuha ilayya, yuha ilayya anna" "Annama ilahukum ilahun wahid." Anèka saongghuna menjawab kebingungan daripada sahabat, Kanjeng Nabi rè manossa apa malaèkat? Enjâ', kok bânnè mon malaèkat, pantes ya malaèkat andi' napso. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dhâddhi, ka'emma mangkèn orèng sè berakhlak ènga' akhlakka Kanjeng Nabi. Ampon bâdâ kèng jhârâng, ampon karè sakonè'. Yata'addab bi adabin Nabi, yatakhallaq bi akhlaqin Nabi. Ta' patè bâdâ'ân ponan, sobung. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dhâddhi, tèmbhângan terro berrâ, mon dâri oca'an ghi panèka tasbih, mon dâri tèngka'an akhlakul karimah. Tayyib, karè sakonè'. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono qauluhu, wa dzalika utawi mengkono-mengkono madzkur, madzkur napa? Wa yukhriju lahu qirtasun mitsla unmulatin wa fihi syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Niku wau sing kertas sing didekek cilik, tapi iso ngalahno nanggene kertas dosa-dosane. Nah, syukur keterima niki. Makanya sebagian ulama nopo, kalau seandainya salah satu tasbihku, aku mengetahui bahwa satu dari tasbihku diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka akan aku jamin, akan aku jamu sakota kabbhi rèya, sadhisa rèya bi' engko' èberri'na ngakan kowa' sadhâka, engko' aberri'na ngakan ka orèng rèya, jhâ' sakènga engko' tao sèttong tang bâcaan tasbih ètarèma dhinèng Ghustè Allah. Sakèng dhâri rajâna ghânjhâna bâcaan tasbih. Nèka bâcaan syahadat nèka bisa makala dhâri catetan-catetan dhusa panèka. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono madzkur, madzkur, wa yukhriju lahu qirtasun ila akhirih, iku qauluhu ta'ala. Dawuh Ghustè Allah Ta'ala, "Fa amma man thaqulat mawazinuhu." Fa amma man anapun utawi wong thaqulat kang abot apa mawazinuhu, pira-pira timbangane man. Yakni negesi napa? Rajahat tegese unggul apa mawazinu hasanatihi, timbangan kebagusane man bil khairi kelawan kebagusan wa taati lan ketaatan. Ala sayyiatihi ngalahaken ing atase pira-pira oloe kelakuan eleke si man. Fahuwa mongko utawi man nek wis kaya ngoten apik. napa, lebbi abot kaapi'anè, akè kaapi'anè, ngalahno kaèlè'anè. Fahuwa mongko utawi man iku fi 'isyatin ing dalem urip, radiyatin kang den ridhoni, ai 'aisyin tegese panguripan fil jannati ing dalem swarga, yardahu kang ridho sapa si man, yardahu kang ridho sapa man hu ing 'aisyin. Urip sing apik, urip sing enak, ya swarga. Sampèyan nyaro dhi' nyaman è dhunnya, ta' kèra nemmo. Nyaman kana' dhi' montor, lengngè mellèngè. Ta' bingong sè majârâ pajek. Bingong sè mellèya bensin, bingong sè mellèya ban, ban empa', busi empa'. Jajal. Dhâddhi odi' nyaman ghi' sowarghâ neng dhunnya. Repot sè nemmo nyaman. Mon nyaman ya sakejjhâ', sakejjhâ'. Berarti 'isyatin radiyah nèka adalah ai al-jannah, yakni sowarghâna Ghustè Allah. Tsumma qala, nuli kari-kari dawuh sapa Allah Ta'ala, "Wa amma man khaffat," wa amma man, anapun utawi wong, khaffat kang lamun enteng apa mawazinuhu, timbanganè man, fa innahu mongko satemene man iku hawiyatun, fa innahu mongko utawi mongko, fa innahu mongko satemene man, yaiku hawiyatun, ana ing dalem neraka hawiyah, wa ma lan iku apa, adraka kang meruhaken apa ma ka ing sira, ma hiya, ma iku apa, ma hiya, ma hiya ing napa niku, wa ma lan utawi apa adraka kang meruhaken apa ma ka ing sira ma hiya, iku utawi napa iku neraka hawiyah. Narun yaiku geni, hamiyatun kang banget panase. La ilaha illallah. Ghi mola ta' kellar kaapoy dhunnya, jhâ' cem-macem kaapoy akhèrat, mandhâr padâ salamet. Mandhâr èberri'na odi' sè nyaman, odi' è dhunnya, insyaallah, odi' neng akhèrat, mandhâr moghâ èparèngana odi' sè saè. Amin, Allahumma amin. Lah neng dhunnya mola ta' saè, ya jhâ' ta' saè polè. La ta' nyaman neng dhunnya odi' ghi', wagu ta' nyamana polè. Moso ta' tobuk dhâddhi rèng ta' nyaman sampèyan odi'. Neng dhunnya la ta' nyaman. Neng akhèrat ta' nyaman polè, ma' ta' nyaman du kalè. La ta' nyaman la kop-cokop neng dhunnya, kol la akhèrat nyaman dina jhâ' kajâl, jhâ' patè terro sè acem-macem sè nèyanè rowa la. La ta' nyaman neng dhunnya rè dina, rèng. Ta' nyaman sè sakejjhâ', sè nyaman sè sakejjhâ' kèya. La temmo thok sapetthok rè ghu-lagghu neng akhèrat. La aisya illa aisyul akhirah. Adâ' nyaman, odi' nyaman sè saongghuna kecuali odi' nyaman neng akhè-, ya mon terro, mon karep ya terro nyaman dhunnya, terro akhèrat. Karep. Jhâ' rèng Pangèran ta' karep dâ' iyâ. Ya bâ'na bhâi dhâddhi Pangèran. Ya apa can Pangèran? Ya bâdâ sè èpanyaman, bâdâ sè èpasoghi, bâdâ sè èpatandi, bâdâ sè èpasehat, bâdâ sè èpasakè', bâdâ sè èpasamporna, bâdâ sè èpakorang. Ghi, ala kulli hal pon sadhâjâ dâri Ghustè Allah. Mon ètarèma, berarti akhlakka bhâghus orèng rè ka Pangèran, ètarèma kabbhi. Dina la, la kop-cokop neng dhunnya ta' nyaman, la kop-cokop neng dhunnya abâ' kadhâriyâ. Kor ghu-lagghu neng akhèrat, ghântheng, mapan, soghi, orèng, adhu, sè kennal sapa kakè? Ma' cè' ghântheng, sapa ka matè ro? Engko' Jalil engko'. Moso. Sala neng dhunnya kadhâriyâ, bâ'. La tadâ' potong Ma' Jalil, padâ Ma' Jalil. Ya neng akhèrat ghu-lagghu, masih la neng dhunnya la abâ' la kadhâriyâ la ta' temmo thok sapetthok arèya, ya. Nah, dhâddhi, mon sampèyan andi' lebbi dhunnya, andi' kalebbiyân neng abâ' nèka, dâri malin, wa jahin, wa ilmin, napa pon sè èangghep bâdâ bhârâng sè manfaat kaangghuy orèng laèn, manfaataghi. Malè ta' kecewa, jhâ' rep-arep bâlessan dâri manossa, rep-arep bâlessan dâri Ghustè Allah. Nèka ampon potos bab tèmbhângan, bab mizan. Bilin polè, tugas kaulâ panjhennengngan, iman, parcajâ dâ' bâdâna mizan otabâ tèmbhângan. Adapun kata apa? Wallahu a'lam. Padâ dâ' sè ngaonèng secara persis namong Ghustè Allah. Pon mangkèn penutupan nyo'ona sapora. Mandhâr moghâ taon polè ghi' tambâna omor. Bâdâ sè sala, tantona bânnya' kasala'anna, sapora'aghi dengan keterbatasan paonèngan dhân kaulâ. Nyo'ona sapora sè bânnya', mon bâdâ bhendherra, semata-mata mornè dâri maunah, taufik hidayah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bâdâ kalèrona, sengaja otabâ ta' sengaja, adalah bentuk kakorangan bân keterbatasan bhâdhân kaulâ. Mandhâr moghâ salana èsapora'a, mandhâr mon bâdâ bhendher, mandhâr ètarèma dening Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin. Mator moghâ keluar dari Ramadan, dhusa-dhusa èsapora kabbhi. Maso' dâ' ka bulân Syawal, èpatèngkat, èpatèngghi imanna, èpatèngghi ta'atta, èpatamba katakwa'anna dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tellasan bânnè kalambhina sè anyar, bânnè kendaraanna anyar, tapè imanna sè tamba. "Laisal 'id liman labisal jadid, wa innamal 'id liman ta'atuhu tazid." Orèng sè saongghuna, orèng sè atellasan ongghu, bânnè kalambhina anyar. Kalambhi anyar nèka hanya menunjukkan rasa ekspresi senneng, bhunga. Ghi pajhât èsoro bhunga. Polana la marè apasa. Bânnè bhunga polana tadâ' pasa'an. Polana abâ' la marè ngalakonè parèntana Ghustè Allah. Èngghi. Kemudian, jhâ' dhâddhi ghâr-angghâr mon ta' kalambhiyân anyar, ta' tellasan, bhunten, tellasan sè saongghuna, èngghi panèka kaangghuy orèng sè atamba ta'at. "Kulla yaumin la na'sillaha fahuwa lana 'id," jhân Sayyidina Ali. Setiap arè engko' mon ta' maksiat ka Ghustè Allah, ajiyâ tang tellasan, yâ. Tang tellasan, yâ, engko' mon ta' maksiat ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon la tellasan. Katemmo napa nyamana reuni, aghibah. Nah, bânnè tellasan, yâ. Silaturahmi, aghibah. Yâ bânnè tellasan. Atamba dhusana berarti bânnè atamba takon. Paham iki? Naam. La ilaha illallah, mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, barakah. Amin, Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli afdhala shalatin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, adada ma'lumatik wa midada kalimatik. Dzakaraka wa dzakaradz dzakirun wa ghafala an dzikrika wa dzikrihil ghafilun. Allahumma shalli shalatin ala as'adi makhluqatik Sayyidina Muhammadin. عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه بات لنا في ديننا ما للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير كل شهر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا ربنا كل الديون. رسل المنون واغفر واستر وأنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولينا وليا ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح آبائي وإخواني من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء الصالحين، أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها بر وبرها، خصوصا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وابن عبيد الله وسيدنا علي بن علوي خالع قسم والفقيه المقدم جميع ساداتنا آل باعلوي فخر الوجود. Wujud, Syekh Abu Bakar bin Salim, wa Akhi Aqil bin Salim Quturbani, Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani, Sayyidina Syadzili, wal muallif hadhal kitab, Al-Imam Abdurrahman bin Ahmad Al-Qadhi, wa usul mafhum, thumma ila